Yeah. Hi, namhla we are paying our homage. One of my favorite spots. This was my favorite spot. Got the vlog logo hambi in that vlog go khale. Got this area. So we're basically paying homage. I continue very na makali Mr Post na ben Mayengani previously a video. So if that video mga say bona and a link on top comment because it's very important for you to check that video. Argument we still have a huge problem. And since vlog vlog it means show look ticket convention express very through video edit because not the restrictions nya so yeah lastly vele if you can raise a video lan kan kombisa ku my opinion nto ku ben Mayengani Mr Post fike kuba ekhiva compare through the views like on all those platforms available iTunes, this one Spotify, Hinda, na YouTube na YouTube and stuff like that. Hello mrogo lo nga ubona erala subera phela uthuta na yala guys phela ufambela even there windi yala molo ntatlhe mkomba sa so ba ka famba ndawo ta ku hlaya swinene uthu ya antu ku hala u ya kwini ngopfu nta cheka siku rin'wana u famba u ya kwini loko se hala ka left but siku leri loko hi endla vlog na hi ri site ra ku ri site ra mall se mrogo lo va u lehe ngopfu va u lehe swinene apologies for moya loko kha u bangu nta kan zaba kwa ntsina ta nomola so ani moreli a hi ri site ra hala that day you understand yeah so question really as master t loko ri impela ifike hi nga tirhisi the views because claim ku ben Mayengani swo boha a wina hambi over a beke a week project despite leswi mina ni nga fika ni kombisa hi ti-projects ta 2022 ku ri Mr Post a winile so argument laha leyi ni nga fika ni yi vona i ku ben Mayengani a delete yin'wana ta albums album ya yena a yi uploadiwe twice so yes loko se ni zama ku recall it's true that's correct that's actually what happened but that other project yo ya leyi yi nga re-uploadiwa after a yi ngo va na that much views I remember ku a yi nga va na that much views i ku a ni nga hleketa loko yi nga deletiwa but in overall those views were not really necessary enough for us to ku va hi kota ku va hi substantiate ku ri araho for us to substantiate ku ri swi valid ku those views ti nga ti luziwini ku a ti justify ku ben Mayengani i nge a wine the views my twisana argument ya mina so that's my argument ku ni twina ku ani voni ku a hi ta swi justify in that way loko twisa ka mina ya ri movha lowu huma ku ri musi baka leyi hayi onhaka hambi yini ngumi swi tivaka u yi ze yi ba musi swi chavisa like this that's crazy matwiselo ya mina ni twina ku still Mr Post 2022 hi the views still a ta winini hambi a yi nga deletiwanga ni twisa ka mina yes I upload twice but leyi yin'wana ku ni tsundzukani a ni voni ku those views a ti ri enough ku va ti tlula leta hosi ngo Mr Post based on my perspective I don't believe so koko unfortunately a ka ha ri leswi hi nga ta ku va hi kota ku va hi swi prove because yi deletiwini a nge hi koti ku va hi swi prove hi ku a hi ta kota ku va hi ti combine ma yi twisana mhaka leyiwa so ko my perspective ya mina leyi ni hi vonisaka swilo sweswo but still it's fine hi vuya ka leya ti-views since now the argument i ku ben Mayengani a nga wina regardless hi ti-views so loko ri sweswo swi vula yini ke loko ri sweswo swi va kha swi vula yini hi ku ngoma ya makhadzi yi ri win is a win a hi swo I like leswi va nga endlisa swo loni la it's actually good makhadzi i ri win is a win so if that's the case mi ri yini swona ke loko ri impela loko ri still mi ri ben Mayengani eta a winini hi ri yini swo loko o va kume ti-views ta ku hlaya ka YouTube na vo Spotify loko ri hi sweswo a ni sweswo hi fike hi va hi argue based on those principles hikuva ni swilo leswi sukaka phela swilo leswiwa loko video leyi ze hi endla i ku suka ka defense ta hosi ngo Mr Post hi vona va nga fika va kombisa that perspective you see so if that's the case swi fambisa ku yini ku va ku wine
loko ri sweswo loko ri impela ta wina interviews what do you say what's your argument no ni fika ni crossa ni hala like argument ya n'wi ta ku ri argument ya n'wi ta yi ku yini if that's the case phela i swilo leswi hi fike hi va hi hi dela na swona swo fana na sweswo ku if impela ku kombisiwa timhaka to kona as you can see ku na some developments if hala na ku ta fika ngopfu moya hala ni ya kona so if that's the case hi fike hi dela njhani yo loko ri impela i ta ahlureni beni Mayengani ti-views i mhaka leyi fike yi va yi kha yi vulavuriwa i mhaka ya serious swinene leyi fike yi va yi kha yi vulavuriwa ku ri impela i va a winile ti-views a nga vi a winile na loko munhu a va na ti-point to tala hi to hi lo bolweni team yi fika yi kuma ti-point to tala a yi vi yi winile na do you see my argument a yi vi yi winile na mazama ku va mi ni twisanyana guys ntwini loko wo hala guys moya lowu wu ta hi hlupha a ni lavi ku ya sayiti ra badi eyi ntwini loko moya lowu wu ta hi hlupha ngopfu se loko ho ti hala swi nga antswanyana because hi ta hi ri xikarhinyana ka misinya nyama hi twisanyana this side ni va ni ri more exposed compared to loko no jika ni ti hala hi ku twisa ka mina loko hi hala wu ta hi karhata ngopfu moya and then wu onha ngopfu mike laha even then swi nga ha twali kahle ma hi twisanyana mhaka leyiwa so question yaleyo a hi vulavuleni guys ngongo defense ta hosi Mr Post ni twi na perspective leyi hi nga yi kha yisiwe ka vona ngopfu na n'wina ti-Ben Mayengani fans se hi swi ndlisa ku yini a ni sweswo hi leswi guys phalani Ben Mayengani loko ri i mhaka yo argument i fan base a ni iyo yi builda that fan base a swo a yo ta out of nowhere ku na mintirho yo karhi leyi a nga fika a yi endla in order for him to gain that fan base a hi swo so if swi ndlise sweswo i va a kuma that fan base yo a kota ku kuma ti-views even then se swi va compete hi ti 1 ta October teto ivi a fika a kuma more views no vula nje I'm not saying that will happen ho vula ku hi argument leyi va we kha yi tisiwa la ka channel ivi a fika a hlula hi rini swo a nga vi a hlurini na hi le molo ya hina as you can see so a nga vi a hluleni na ku va ni kha ni yi twisa kahle mhaka leyiwa it's very important yi adirisiwa ka hina nkarhi ku avoida confusion because hi ngomi swi twa ka master T hina hi kota ku va hi kha hi jaja la ka channel hi kha hi ri swin'we hi ngomi swi twa ku hi deladela ngopfu hi swona okay languta ti-iTunes languta na YouTube na Spotify so ni la hi adiresa ku hi fike hi swi ndlisa ku yini because ground a yi consistent hi ngomi swi twa ground a yi consistent but still na hi 2022 mi swi vona ku ha fikini Mr Post like loko hi mi swi twa ku tinsimu to tala ti le ku beni on the ground a mi swi twa ku 2022 a ti fikini sweswo loko ri a wu swi twanga a ni tefi swi komba ku na more developments na loko languteriwa something ku tlhela ka murhongolo it looks like busy blind ku busy blind na ku ni ta fambela hala ka left kota ku vona ku what's happening swi ti komba ku ri busy blind hala ka left hala mi ta mi kha mi commenta below le video a ni i vlog ka vlog mi tisa mavonelo ni kha ni twa ku mi ri yini then obviously yin'wana video yi ta landzela after leyi based on leswi mi nga ta mi kha mi swi vurini vhele ngomi swi tivaka hi leswi na i vlog yi ndlisaka swona yi tirhisaka xiswona after loko se ku discuss-iweni mi tlhe mi vuya kambe so na laha i murhongolo loyi hi nga wu vona hala hi lowu a ni leswi a endla vlog ya sayiti rali so wu va wu tlhe wu ta na hi hala wu ya hina le molweni le u vuya wu endla hi le molweni le so na hala va kha wu tema swo wu va wu ri njhani murhongolo wa kona murhongolo wa hina storage thyaka as you can see na sayiti ra vona murhongolo wa hina kumbe a vo tlilina ni ya maybe a vo tlilina ni vona ku la tlhela ku tliliniwa and stuff like that so a hi addresseni ni ta ni yimele ku twa ti-comments ta n'wina I think in overall leswi a ni na ku swi vurisa swona ni nga ni swi vurini in overall ku hi perspective ya mina maybe let me try to think if maybe ni nga ni siye swin'wana I don't think ni nga ni siye nchumu in overall swi helerile and then vhele hi tlhela ka mhaka leyi ya Gagash na Blissbouy vhele ngomi swi twa ku le ku holoveni va hi salaviyana and a ni tiku why solution ya kho yi nga ri kumekeni sort of because va holova silently so loko vhele mo swo ku Blissbouy a nge hlamuli kumbe u chava ku biwa i mfana phela u fambi ya bohi mpami Gagash swi duma swi komba loko a nge hlamuli ku hi sweswiwa a hi vo xa makhombo a hi vo xa makhombo
So rivala leri a ni ri vula that day hi leri mara ri pfuleke njhani a ni to ku la ku ndliwa yini but ku la ku ndliwa something ku la ku ndliwa something here a tlhelo ka mall ya yena so ku na ku loko improveni kahle tlhela giyani kahle kahle tanihi ho xota ina ntsena in overall ho xota ni to ho xota macro loko game yi kona ho xota macro na Woolies Woolworth hi ta hambi xa nyama leyo bake ya number na yi misa hi nyama liya loko ndzi ni ya vhenta na swi tiva ku hayi ni ya ku yi laka ntseni nyama liya homu ni nga yi xavanga so loko se ni kha ni cheka la vhele Gagash se hi vona kha a inana swi ti komba sa kha a phusha inani MetroBeatz hi le propo ku tlhoko na propo va kombisa no i yini master T ingwenya swi ta xi mi kombini ku na hini laha hi ta vuya ka Gagash master T xi xi mi komba ku endleka yini so it's a new private hospital as you can see master T ingwe mara guys ni supporteni guys support yi simple ngopfu guys ka channel a wu zi donate nchumu wo vona video yi ze yi helela na ti-advertisement so hi as you can see hi le ni ta tlhela ni khata na xinepe nyana I think ya ri ka wa kambe ni khate ku xa white ni ngo to famba ni kha hi le as you can see so yeah very new private hospital in Giyani as you can see construction of a private health care facility in Giyani a modern world class health care facility is underway as you can see so hi yona I facility yako yi ta endlisa leswiwani so ku na private hospital ku improve ku daya guys let's just be honest moro so this area la ta kha ku na i private hospital facility ya kona la so sisi dan kan nda the vlog mtam kha mi yoro kha improve kha sungula vele vele the same way nga vona inan McDonald's kha developer kwala Giyani stuff the same so ili yi ta ri blind as you can see so aka ha ni di ku yi va vo net care ni vo pulukwana ku ta hamba ku tiwa kwala I'm just joking i choice ya munhu vele vele swi ya na hi ku munhu i va a nghene ka inani yini ku ya hakela medical aid ye le kwini swi fambisa ku yena swi hambana swilo leswi nga ti-cost vele vele but yeah na loko yi kona ni ku hi le side ring hayi i mhaka kahle so of course ana vula ni Gagash swi komba sa kha phusha inani MetroBeatz mara mhaka leyi ya vava guys vula ntiyiso a hi kani ti-Gagash munhu wo nkarhi yin'wana a chingela vanhu but vula ntiyiso mhaka liya yi vavile because xi Blissbouy hi ndlela yin'wana xilo xi le henhla ngopfu like i xi phuxini a xi phusha a xi nghenisa out there loko se xi kume ti-daily tete xi nga ti kuma na ku xi kume na management ya kahle mani hi vona swi famba na hi movie wa kahle swi ku na n'wi siya lowu na n'wi siya loyi a na ha qualify va ni tirha na yena so the biggest issue we don't know ku nga ku ri mhaka ya mali or ka njhani tin'wana ta ti-casing tin'wana ti hi karhataka we don't know ku nga kha ku hlupha ngopfu yihi you see mhaka leyi nga kona sisa hala yini zi ka ha ni dio ya kona mi ta jika hi hala ka right so swi ti komba sa kha phusha inani MetroBeatz mhaka hi ya tika ntino hi fike hi analyze njhani because iyo fika jikeriwa laha hi Blissbouy out of nowhere maybe we can assume I'm just saying maybe we can assume ku ri maybe a ku ri timhaka ta timali laha twina ku inani maybe a nga ha qualify ku va buku hi va Gagash because obviously 17 mali ya ku yi va yi ri hansi and stuff like that obviously ku hi le clubini a na ha ku ngheniwi hi ma-ticket pay hi fike hi twisa na point ya le ku va kha ku nga ngheniwi hi mali ka that area you understand ku va kha ku nga ngheniwi hi mali and stuff like that so ya tika nyama so a swi vona kha phusha MetroBeatz but xilo lexi ni xi vonaka already xi nga ta kha xi va kona vanhu va ta tshama kha va n'wi chingela va kha va ku Blissbouy ingwe hi ku yena i prince lani i MetroBeatz prince ya ka Gaza of course ta kha ku i michini so mhaka leyi nga kona i hlayisekile ni xi na le dera ra white leriya ku sasekile i xilo yi nga kona ni nga yi vona already vele ku kombiseni vanhu va ku Blissbouy xo xi nga ngwenya so yi ta tika yana mhaka ya kona yi ta tika swinene because at the moment swi kombi na ku in terms of tinambara I guess like in terms of the views straight ka tinsimu Blissbouy a nga ri henhla maybe ku a nga rhanga sungula ka xigaza I guess I don't know i MetroBeatz wa ku nghena so i swilo leswi ni swi vonaka se swi ri ku humeleleni and i ta kha phusha swinene Gagash but ku la ntiyiso misalo i na power hi ku phusha ti-artists mi nga ma hleketa yin'wana ya ti-iconic artist a nga hi phusha i Muzi do you remember Muzi
xi puxa muzi la ize i ti fila tinghoma letiya like ize hi n'wi rhandza dimen like so xi na power va nghena wa Blissbouy na yena push like xi puxe ngopfu dimen xi puxe ngopfu la ntiyiso mukoko i betrayal na yo ya vava i nge swi tivi swi nga mbilwini ya munhu ne ra mhaka leyi a hi nge swi tivi so a hi sweswo ti hi ta report sweswo ku ntsena ku loko swi ri ka vlog ni kota ku ni kha ni swi paka hi ndlela leswi ni lavaka ku swi pakisa swona because swa hluphanyana ka video minkarhi yin'wana mi kuma ku vanhu va ta luza interest but laha ni mi va mi kha mi vona environment ha kota ku va hi swi raiser out there se swi kombela ka phusha inani MetroBeatz so solution ya yena i yini guys I mean like what if in future u tlha a jikeliwa kambe hi yin'wana artist a yi pushaka so ni loko solution ku va ku ri yini hi side ra Gagash that's what I'm basically asking solution ku va ku ri yini a nga swi endlisa ku yini and stuff like that so leswo guys loko ri amukeli subscribe ha wa ni ta kombela mi tika subscribe yeah